iran lkas ad t-ukan ig ɣ ifassn. Illa ma iran lkas ad t-ukan ig ɣ ifassn. Nekk iriɣ kan rribab ad k-ukan ig ɣ ifassn. Isggwasn ayad ukan nsawal f umarg. Nggumma nsmḍ i lɣrḍ inu ccahwat-ns. Yan aɣ iẓran ḥqa diɣ nṣaḥb uluyn. Inna-yi s triwlt kmmi ɣ ad gawrɣ. Is aɣ ibla Ṛebbi s imur igi jlan. Mra as-iniɣ i lbḥr d uɣrab ur nga ṛṛays. Mra akrzeɣ i tmẓin ikuran nmgr ṣṣabt. Mra tmunɣ d ukelliḍ mɛaɣ ng lɛaml. Ad aɣ inɣan is ur nssin ibla marg. Mddn ma iran ad iṣuṣ ṣabur d rwixt. Ikayad ɣur-m uydum s ukun tkmminɣ. Ur aɣ akk sul ujjin nir iṣṣaḥ d nbatl. At asus daɣ akk ad ifi ida ila udm. Fell-aɣ d isaragn nqama bla ṣṣaḥt. Fell-aɣ d isaragn nqama bla ṣṣaḥt. Annit nkun arjz ubbuj. Nfeq dar ntxemmam i ɣayl iṭṣr atiṭin ad ihwa win. Nekk atad warin irgazn nẓr lḥwaḍat n iqamt. Ixlḍ ujdig nẓr lqwasat ila itteflwin njaj nfuj lxaṭr. Uqan iṣfayan lxaṭr s wala irazund. Iɣ izur fik lalla mekka ya igan afhim. Isanat ma sasawalaɣ aya ituwarg. Abbu kawrelani ma tasanu dgabbiɣ. Abbu adda imuslmn ya wawal ijrayanɣ. Ika aṣaḥ turgi takrk asis ḥazund. Azud itran twayur tafukt icahra. Was umargi yat lbnt layin ɣ lbaɛd. Akumi ɣ-srsaɣ aras kumi ntakut. Ar aɣ iskar zzman awal nsiɣ yadnak. Awal nsar ism ɣayl m uḥib timmimna. Qulug m uykf lxaṭr aṭṭ ṣammimna. Ḥinu tgit atbirur ikurdna winu. An ukan sresg ɣef usuk ulug ma yayla. Ur anni trus ar di tras agi jarifna. Ur itiḥkim lbarud wa ala rṣaṣinu. Ar ukan gis ntrju ɣad igwi sikalna. Ḥinu ngabu tumla iḥkaman ɣ lbaṭl. Ur aɣ iḥmil bnadm kurhanan ɣ akk mddn. Mqarn bn Zzawit ar ntẓalla ɣ bn Yusf. Mqarn hda ixfinu ikra wa yruranɣ. Suf usn s uẓlmaḍ rẓmn i laxbar-inu. Suf usn s uẓlmaḍ rẓmn i laxbar-inu. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, isg iɣism. Iwa bismillah ad daɣ s taraɣ s ibinwa. Ma laxbar s trit ad awn tɛawadɣ. Lmita lki ɣana ddrti mizar s lbaɛd. Nekk atif nut ki iɣiḥn girn d wunayna. Nekk atin duf s taṭas tsulin brrmɣ. Asimi ugadir tictɣ awel ɣer lquṭb. Nsidi Mḥend Ibrahim ccix isnḍalb. Anni igudmen s ilahi wa ad isḍalb. Ad aɣ igdu Sɛid iqbel leɛmal-inu. Ukan agwan kcmt i wasif n tgejject. Iɣ-dik mɣḍar iḍerḍer aha bu izakaren. Anna akk ixs ugelmim lli aɣ ddran mddn. S lbiɛ u ccra n Sudan u lrric d lɛanbr. Aẓaf ḍḍit ḥmad u laṣba yuɣ tamans. La lufat nar ɛman asat yun d lxayl. Ukan asli ḍba ɛmran adrɣ di ssiḥl. Ad nẓur Sidi Musa u gluḍ isd mrajaɛ. Suma araɣ yani ra anaḍiẓ zzin d umarik. Ula tizni tiwit lɛaql sul d lxaṭra. Imma amas tula aglu ḥtta lmaɛad rkixt. Ad nẓur Sidi Ḥmad u Musa u dananɣ. Ula yactuk nmrd isakun tjemmaɛn. Isellem kra ikra mwafiqni tjemmaɛt. Tamazirt ur ṭṭaf lmit alliɣ hennant. Tarudant lbacakat tuf alliɣ hennant. Ula yagma huwara tella lɛamart. Ula yaksim illa ɣut uɣ ngri safn. Ar amaɣ di wala nagad iriɣ tlkm. Iḥaḥan gan ccajɛin fiɛlat gi lweqt. Akan ayd lmxzn isan aɣ thellan. Aṭaṣṣurat lbaraka lli gi milla lbaynat. Wa iɛmrk watayn madrar ula izaɣarn. Ula accaḍma ya yaran ad ibuh rwaḥn. Dad iqayd lɛarbi bxubban lli ɣadran mtn. Ar akan tin Ṛebbi ɣ nf tɛmr tgmmins. Ar akan tin Ṛebbi ɣ nf tɛmr tgmmins. Ar akan tin Ṛebbi ɣ nf tɛmr tgmmins. At igizrin tunit isan d lmnaɛb. Wala inni hati ɣil akwizen ikalna. Ar aman zat a sidi manẓa laxbar-ns. Aw inaytum zna sifu azun d lkyaɣḍ. Aw inaytimin tanut actin dumal. Aw inaytimin tanut azin dumarg. Aw inaytimin tanut azin dumarg. Aw inaytu la tuḍaɛ bil duḥayk. At ala menzu aɣila limam n tẓallit. Ay asif n nnfis iwaḍ ila d ixref. Am arrakc nrak nzriɣ.